Espesyal nga selebrasyon ti Piesta ni Apo Bakit itangatawan sagsaganaan nga nalayng ti LGU Santa Maria tapno agbaling nga komportable dagiti makipartisipar a deboto. Ti detalye ti damag ti panagsubli ni Ismael Brin. Tinawan ang masal selebraran iti kada Agosto a 15 iti fiesta ni Apo Bakit manipod iti nalatak a simbaan ni Nuestra Señora de la Asuncion a masarakan iti Santa Maria Ilocosur. Daydayawin dayto ay dagiti deboto a Romano Katoliko tapnon makiraem ken patibkerenda iti pamatida. Ita atawan special ti agbalin nga selebrasyon gaputa maangay pay iti solemn declaration nakas minor basilica. Ket iti pa nakiuman ti news team ni Mayor Michael Florendo, imbinglay na dagiti nagbali na preparasyon iti daytoy nga okasyon. Ako number one nga consideration dahil po pinang control iti kaadwa po iti tattao nga umay. We are anticipating baka double po dahil regular nga yearly nga pinagtesta na po bakit umay apo ni Papal Nuncio ni Papal Nuncio Charles John Brown. Together with nag-confirm po 8 bishops, papadi po, tinadungan-dumang pagilyan. Kinita mi po amin nga sektor, amin na po iti barangay sa mapektaran, tumulong da, amin na po tinang family traffic management, iti po safety, iti first aid, amin na po iti pagparkingan, amin na po mabanag nga dapat nga may simpa. So po ti nang runa ngayon kang pinagpapatangan tapno po dahil experience na yung may dapo pinag kanya po bakit nas na very comfortable na po nga dahil maperwisyo da dapo nga mataktak i-provide niya po dahil best nga kaya po iti simbaan together with LGU tapno po nasaya at very successful dati fiesta ni Apo Bakit kan declaration iti simbahan tayo as minor basilica. May naigiti daytoy nang ngirwarmatan ti LGU Santa Maria iti traffic advisory gapu iti manamnama a kontrolado a trapiko ken pakairamanan pa yan dagiti lokasyon ti parking areas. Indanon pa ni Florendo ti kinaadu iti komunidad na maipanggep iti nasa nga okasyon. So appealing to makipagpakasya kapo kaditi amin nga kakailan ti Santa Maria kanayon nga gunang-gunang dato yung apok nga okasyon ka responsibilidad amin nga umili sa datayo apok iti mabendisyonan nga umili baban apok iti pinang ibabayat ni Apo Santa Maria kada tayo iti nagkado ako nga bendisyon kang grasya ngayon papayo na iti napalabas kada tayo amin apok. Malagipmet nga adon iti naglabasan ken pakasaritaan ti simbaan. Manipud iti 1610 ang napatibker kas Chapel of Peace wenno bisita. Patinggana idi nairaman daytoy kas National Historical Landmark idi 1970. Nairaman pa daytoy idi 1993 iti listaan ti UNESCO World Heritage. Binigbig pa daytoy ni National Museum of the Philippines kas National Culture Treasure. Babaen iti Republic Act No. 10066 idi 2015 ken idi October 7, 2024, opisyal nga inanunsyo ni Pope Francis a may ngato ti estado kas Second Minor Basilica iti Archdiocese of Nueva Segovia. Ismael Brintirad, PAS News.